belai khe hambai, chini okra rok tabok, chini thwng kwrwng rokno bwskango tei kaham khe thwngna bai borok sinimung nawi tongo. Oboni joto audience rok koboknai, ani rokni yaphano nirok thai ya karwi tongdi, khela naithok rwnai hwnkha khe thwngmung rok aswk, aswk yapha, aswk khela naithok omo hai tabok oro jaga tongo. Hor bai koinai no je naitongnai rok, noni yapha thai ya khe khela gol hama bo thai ya wngnai, hwnkhe naithokma bo thai ya wngnai. Belai khe hambai hwnkhe chini narwai rokno ang hai kobokjago nirok, norokni manijak atok phango no borom rok atok phango no hai hai ni atok lai khlai bai jana bagwi hai hai nirokno kobokjago. Biyang biyang rwlai ni bini. Participate khainai borok bukhuk hamya ma perya, ma joliya, susto bai thwngwi chwng khelano bahai khe ani kwchang kwchang thwngwi walaimung kwrwi khe thwng thangmanai bo si khelano susto bai tisai twlangmani boni mind o bo joggo tongo. Aboni bagwi jara chini dorso bo tini okra chakri chini mama phai sok phaijak belai khe chini youth hwndi okra chakrano hwndi tei para borokno hwndi belai khe chubaui bo chubajak chini saktharjak chini mama Bilombo bono bo dhonnobad ma rwo. Chwng kaje chwng bo jotono bwskango ba tini chwng se rwmani bwskang final jorao bwswk jora tei chini okra chakra tei chini twi dulnai tei chubamuni bisi chwng bo chuba lai manai abono chwng uansuk lainai. Kaje ang tini satung kutungma jotono tini chwng chengwi thangma jagao kisisa ang sujuk mankha tini Khajur Youth Club ni bisingtwi kok sadi hwnjakmani, abono ang kok samni oro paikha. Jotono hambai, chini Khajur Club teibo ayuk kolok khe tongthung. Hambai.